Tugot, tinapalabas. Tinapalabas, nagsarsarita da bakit ansing ken Doña Dolores. Naibagat imun una asaan amang rabrabak daytoy, akabaalan na nga iputok ti paltog iti ulo ti Doña. Iti sabali abangir, dimtengen ni Mr. Fortesa. Ket nagsarsarita da ken ni General Barbosa. Nakuna ni Mr. Fortesa nga isulangan ti mangimaton kadagiti illegal a negosyo da. Namuan matadagos dayta ni Lindon, ket saanen ang nagkadkad iti kayat ti amana. Iti daytamet lakan ito, rinaot ni Ruben ti maysa kadagiti hideout ni Lindon. Nagturong adagos da Lindon ken Unyol, iti pakapaspasamakan ti inkwentro. Kabayatan na, agsarsarita da bakit ansing ken Doña Dolores. Itagagayen, denggan niya tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, tinapalabas! Di mo man sang kadakamat abalay mo daytoy, manang ansing. Sana may bagay kan kati agnad iti dakkal abalay. Naadakan ka no saan ka mamati, Dolores. Sanak amamati. Nagbasit jay balay mo. Kasla balay ti kalapati. Sige, ibaga mami na nakayat mo. Ngamday to'y titandaanam. Agsagana kan, gaputa dandanin ti pan na kay balod mo. Anya ti kayat mo asawan? Adu ti basol mo, Dolores. Saan lang nga day ti Roberto ti nakabasulam. No di kat nakabasol ka pa iti mismo nga anak mo. Jakam mo day taas sasawa manang ansing. Di ka nagindi di mo, Dolores. Ammom dagiti nagbasulam. Di na kuman kagura, Diana. Awan mo ti madi nga inararamid ko kan kaiha. Kasaritan ako anak ko. Numabalin la ko, ma. Kat di kan kasarsarita, mama. Karkar na ngamin, dagiti mapaspasama kita. Ha? Agasam. Nagsasaruno ti panubok iti biyag mi kan ni Ruben. Apay amalaplapdan, dagiti kayat mi nga aramidan. Diana. Kas kuma iti kalay sami. Saan anatuloy? Gapot at dadakas anapasamak kan ni Ruben. Ha? Saan pa'y analawag ti amin kanyak? No asino at talaga ti utak iti panagpukaw iti ni Ruben. Diana, iha. Di mon panunutan dayta. Agsakit la ti ulom. Sige. Panawan ka pa'y, mama. Diana! Diana, iha! Di nakpanawan! Di na kun sinumpatan ni Diana. Talaga akagurguran ak. Di kag taray, Ruben! Mabutang ka matlagayam. Surutan ka iti sa dino man napapanam. Kalaat ang nagpukaw ni Ruben. Sa dino nga tan tinapanan. Diyak matan nasiputan ti awanan bain. Aginaya daklayan. Ang mga nuad dala ang itaglawlaw. Tantani ako na. At talagayam iti saan unay nga dayo. Aglamay nga kanaimbag, iti abay tinakal abato. Tatlo sa anak ang matamahan. Nasiglat mat ni Linton. Nakalimang adagos iti pinaltugag. Sana kabastag talaga. Narigat gaya makalaban ni Linton. Matay ka! Sikati matay! Oh, naimbaglaangin ta na si putak tinubusor. Umakarak iti paglimangan. Buisit. Naglaing matan nga aglimang ti awanan pain. Da kayo! Agsipot kayo anaimbag. Onyol, agtalinaad ka lang iti abay ko. Saan ka nga umad-adayo? Unos! Kanayo nang ganda iti abay mo! Nalabit nga iti dayta abanda tinagturungan ni Ruben. Saan abasta makalayan bay? Natay manan ti may sa kadwata mo! Agwaras kayo amin! Inutan amat matay dagiti kakadwata nyo! Huwag niya, Rodos! Agsiputan na yung bag, Onyol. Agpalpaliiwlaan ni Ruben iti aglawlaw. Imbagak matan ajak pa'y lakayat ti makisarita kan ka, mama.
Diana, iha. Talagang awan amok iti pagpabasol mo. Isu ang naglibas ni Ruben. Gaputa kayat na adalusan tinagan na. Aging gaita, jak pala nakita kan nakasarita ni Ruben. Diana, Isu adinak mababalaw. No kagurgura ka ita, mama. oh, nagbalin kan ama agapoy ti dayjay arupen. Laplap daklaang tibakik, tamangan numakabil kamanan. Sige. Aramidam ti kayat mo kanyak, mama. Dayta mo ti among nga aramidan. Saan ka di? Anya. Talaga pagpungpung tutanak, Diana. Pudnumat. Saan ka di? Kaano pa'y anagbalin ka anasaya at nga inakanyak? Kanayon mo alapdan ti kayat ko nga aramidan. Nagalas ti panagsasaom. Nagbalin kan asalawasaw. Dadaulan ti ulong gapukin ni Ruben. Saan adadaol ti ulok, mama? Dadaulan ti ulom. Di pa'y lakat kumanatay ni Ruben. Tapno awanan ti pagmamauyungan. Anya? Saanan anaurnos ti pamilyata. Gapo iti awan serserbina a lalaki. Diana, sakbayan na tiliw ni Ruben. Naggapu na pa'y ijay apartment yo. Saan ka di? When anti ansing, isu nga at tapak ani mama tinangikabil iti droga iti lugan. Traidor ni mama. Ay, Diana, tulungan ka manglaga kadag iti pasamak. Napaglan nga ulbud tinam. Nabatad nga ebidensya ti kasapulam. Tapno maidarom mo ti mismo nga inam. Talaga akas tati aramidak, anti ansing. Apay, Diana. Ni mama, pimanaw. Anya, Nagdardaras a pimanaw. Sa dino nga tamanan ti papanan na. Oh, dandanin madadaol ti ulog. Madlawan ni Diana akakun sabos ko ni Linton. Anya ti aramidak. Diyak kayat ti mabalod. Saan na basta mamati ni Diana kanyak. Mariknanan nga agul-ulbudak. Oh, mabagtitaksan! Diyak mo ti papanak. Agsubli aklangan itayan ni Linton. Saan nga amo ni mama anabayagan apalpaliiwak, anti ansing? Diana. Kas kumaita. Pimanaw manen asaan ang nagpakada. Amuklatan no sa dino ti papanan na. Idi pa'y laang nga traidor ti inam, Diana. Sana na mapagtalkan. Husto ni manang Celia. Adu dagit imbagbaga na kanyak. Maipapan iti karkar ng aramidan ni mama. Ay, nalaing agpaliiw kan man ang isakit ni Celia, Diana. Kaslapay kit din iso ti inam. Anya? Ti kayat ko asawan, iso tinangaywan kan ka manipod ubing ka. Wen, anti ansing. Iso at talaga tinangasikaso kanyak. Iso tinakarik na ak iti pamatag. Kumusta da nga tamutin kaniig na si Jida Gusda? Kayat ko timapan ijay dagusda, anti. Barang at dadamagdan maipapan kan ni Ruben. Matay ka itan, Ruben! Ha! Naibusan ti bala ti armalite ko. Awanan tinabati kanyak ang magasin. Sapay nagadayo ti ayan dagiti kakadwak. Agpada tanay busanan iti bala, Linton. Ruben? Ayop ka! Ado tinasayang abalak, gapokan ka. Masaya at tadwa talangad da dito eh. Iso alapasan tante amin. Sa anak amabutan kan ka. Anya pa'y lati aramidam, ha? Darop! Daytoy pa'y...
Nalisyam ti kugtar ko. Ayop ka lika. Tinadaal mo ti biyak ko. Sikat ti utak ti panakadukot ken panakapaltog ko iti. Nagalis ti biyag mo, ayop ka. Sikat ti ayop. Amo kung ti amin na ramin mo. Imbaga amin kanyak ni Brando. Anya? Sikatin ang patay kini Brando. Siyak tinangkemag ka ni Brando. Ngam ni Tata Ignas tinangkibos iti biyak na. Anya? Iso arumbeng amatay ka. Di man! Di mo maaramid ti kayat mo kanyak, Ruben. Nagbidot ka asyak laang tinagplano iti papatay mo kuma. Sakbay amamuam. Tiri-tirat pa iti imam. Aging ga matukol ti tulang mo. Ipalubos na maaramid mo na ito. Nalabit nga agpinpin na tayo itan. Nagiti agkabsat. Mr. Fortesa. When, General, nagturong dalindon iti hideout arena o tiawanan bain a Ruben. Ita, nalawagan ti amin. Kalpasan, pinatay ko day di agila, ganti asawa na. Sinambut mo matan nga inala ti maysa nga anak da. When, General, nilindon ti inalak, taiso ti inaw na. Imbatik nga agsangsangit jay may sangobing. Nga isuitan ni Ruben. Ti amoket matay jay imbatik nga obing. Nalabit nga da nakakita ken kuana iti uneg ti balay. Kat isumeten tinangaywan ken kuana. Piman medagiti agkamsat. Awan ti amuda iti mapaspasama. Jagnam na may nakastoy ti pagtungpalan ti amin, General. Inalak ni Lindon, gaputa dinak maipahayan ti anak ti asawak. Iswa nagsina kami. Inampun ko ti maladaga, kat pinanaganak iti Lindon. Mr. Fortesa, ti dara ti agila, ket daralat ta ti agila. Maawata mo't siguro ti kayat ko asawan. Sa anak amenel, General. Maawata ka na imbag ti kayat mo asawan. Ti rason, no apay nga inalak idi ni Lindon. Gapo, takayat ko nga adanto kaduwak amang imanihar kadagiti negosyo. Ngam kastoy matgayam ti pagbalagan na. Dadaelen laeng ti may sa babae. Pudno dayta, nabaybayan ni Lindon ti negosyo. Daki palubos sa kasta ti mapasamak, General. Amangan no siyak payen a mismo, timang patay kinilindon. Itay pa'y apimanaw ni Ignas, Senyorita Diana, manang ansing. Agmay sa kamot gayam ita dito'y dagusyo, Celia. Imbaglakit din tay may kami ni Diana. Adda ka din damagyo ka ni Ruben, manang Celia? Awan pa'y, Senyorita. Anya nga tanti mapaspasamak ka ni Ruben. Sapay la kumatawan ti daak ka sa mapasamak kan kuana. Ikararag tayo nga awan ti dakas ang mapasamak kan kuana, Senyorita. Sigurado nga agibalos ni Ruben, gapo iti napasamak kan kuana. Ay, sigurado dayta, Celia. Saan na malapdan ni Ruben? Delikado ti biyag na ita. Gaputa sapsapulan pa'y laang nagiti pulis. Manang ansing. Ay, huwag gayam. Uyugan na ka mangimot ka dagiti makmakan iji kutse, Celia. Umaykan. Talaga adjakon na uray ni Ruben, iji pagpakpak niyan na. Sigurado asinapul nan, no sa dino ti ayan ni Lindon. Ado ti mabalin a paglemangan ni Lindon, gaputabak nang da. Ngam ni General ti kayat ko ang makita. Aging gaita. Agay ay ayam payla iti isip ko tinaibagana. Maipapan kadagiti anak day di agila abayaw ko. Kaslamet laki ni Ignas, akayat ko ako mapangiti grupok day jay nga agila. Ngam naggadgad. Ad-ad-dakit di akinalaban na ti grupok.
Rumbeng lang kan kuana. Ti matay. Wen, gapota adon ti amuna, may papan kadagiti transaksyon ko. Ngam, agbilibak iti kabailan ng aramidan. Naidumduma ti garaw na. Apay. Nagsardeng kami na nagsao. General, adasim kan iti isip ko. Saan ka di? Atalo dagiti nagbalin amortal akapusor ko. Daignas. Agila kanyon. Nabayagan na panawan, anay balod nilyon. Ano, tinagbalin abasol na itilinteg. May samat day jaya na siglat. Ngam di na inusara na imbag ti kinasirib na. Limaban day ti grupo. Ngaman niya tinapasamak kadakwada. Napaay dalaeng. Nabaliktad tilinteg, gapo iti pirak. Iso nga awhanen, tinaaramidan da. Di kaya't ko mapasama kita, General. Agtultuloy dagiti legal na negosyo. Baybay amon ni Lindon ang magirangat iti kapsat na. Gapo, tay sumat ti sapsapulan na. Di mo maaramid ti kayat mo kanya, Lindon! Patayin ka! Parigatan ka aging gaamatay ka! Hoy! Di ka tumaray, Ruben! Agsubli ka! Boss! Boss Lindon! Buisit ka union! Kasanon nun natamaan na ka? Di mo aramatan ti utag mo! Boss! Nung di kinaramin na jay, pinatay na kan ni Ruben! Wah, nakatarayan ti awan ng pain. Agpada kami ana ibusang iti bala. Ala, agsubli tayon iti hideout. Saan kami pa'y analpas iti dayjay a Ruben? At danto pa'y gundaway a panagsangumi. Si bibiyag ka pa'y matlagaya masimangpat, Lindon. Papa? Kunak no natay kan anakirangat kini Ruben. Anya? Apay akastamot ng tibagbagam kanyak, Papa. Anya ti kayat mo asawan? Anya ti kayat asawan tinaibaga ni Mr. Fortesa, Ken ni Lindon. Kagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, Ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, Ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot ka na kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.